Cześć ludzie internetu, witam w kolejnym poradniku do DaVinci Resolve dla średnio zaawansowanych, w którym pokażę wam, jak robić efekty, które sprawią, że wasze filmy będą wyglądały jeszcze lepiej. Jeżeli chcecie zrobić intro z początku filmu, to po pierwsze nagrywamy dwie rzeczy. Pustą przestrzeń beze mnie i następnie wchodzimy w kadr i zaczynamy mówić. Pierwszą rzeczą, którą robimy, to rozcinamy klip, czyli ujęcie, gdzie nie ma mnie, robimy tutaj cięcie. Następnie drugą część ujęcia przenosimy na ścieżkę numer 2 i ucinamy klip w momencie, kiedy wchodzę. Usuwam sobie tą część i lekko nasuwam, tak aby te dwa klipy były mniej więcej nad sobą. Teraz z zaznaczonym klipem numer 2 przechodzimy sobie do zakładki Color. Tutaj po prawej stronie u góry włączamy Notes, a następnie klikamy w wolną przestrzeń i dodajemy Add Alpha Output. Pojawia nam się taka niebieska kropka w prawym rogu, którą łączymy z kwadratem. Następnie klikamy na maskę i dodajemy okrągłą maskę, którą pomniejszamy w zakładce Keyframes. Klikamy na korektor 1 i dodajemy dynamiczny keyframe. I przechodzimy 10 klatek w prawo. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I następnie na linii korektor 1 dodajemy kolejną klatkę. Zaznaczamy sobie tu, a następnie powiększamy obszar naszej maski praktycznie do maksimum. I teraz możemy wrócić do zakładki Edit i podglądnąć nasz efekt. Następnie możemy dodać sobie jeszcze efekt przejścia i tutaj polecam wam efekt Block Glitch. Nakładamy go sobie tutaj na początek naszego klipu, przybliżamy i ten efekt możemy delikatnie skrócić i zobaczmy, jak z tym efektem to wygląda. Jeżeli chcesz przyspieszyć sobie montaż w DaVinci Resolve, to wykorzystaj skróty klawiaturowe i bardzo dobrze też sprawdzą się one w połączeniu z kontrolerem Turbox, który jest sponsorem tego filmu i od kiedy sam zacząłem używać Turboxa, moja praca stała się szybsza, bardziej płynna i przede wszystkim przyjemniejsza. Do klawiszy i pokręteł mam przypisane najczęściej wykorzystywane przeze mnie skróty i narzędzia z DaVinci. I dzięki ergonomicznemu designowi nie muszę patrzeć na klawiaturę, a praca z Turboxem jest tak naturalna, jak korzystanie z myszki. To sprawia, że montując filmy mogę skupić się wyłącznie na ekranie, nie martwiąc się o wciskanie skomplikowanych kombinacji klawiszy. Dlatego jeżeli sam chcesz sprawdzić Turboxa, link wyświetla ci się teraz w prawym górnym rogu. Jeżeli chcecie dodać tekst, na przykład za sobą, robimy to w następujący sposób. Rozcinamy sobie klip w miejscu, gdzie ma się pojawiać ten tekst. Z Toolboxa, z zakładki po lewej stronie Titles dodajemy tekst na ścieżkę Video 3. Oczywiście skracamy ją do długości naszego klipu i tutaj wpiszemy DaVinci Resolve. Następnie z wciśniętym Altem zaznaczamy lewym przyciskiem myszy nasz klip i nadal z wciśniętym Altem kopiujemy sobie, przenosimy nasz klip na ścieżkę numer 4. Klikamy prawym przyciskiem Open in Fusion Page, następnie zaznaczamy Media in 1, klikamy Shift Spacja i tutaj wpisujemy Magic Mask, klikamy Add, pojawia nam się nowy punkt, a następnie przechodzimy do inspektora po prawej stronie. Tutaj zmieniamy tryb z Faster na Better. Teraz w okienku zaznaczamy pipetą obszar, który chcemy dodać do maski. I tak jak widzicie, chciałbym, żeby też ramię mikrofonowe się pojawiło. Wystarczy, że zrobię coś takiego, ale także pojawiają nam się elementy, które nie chciałbym, żeby były akurat zaznaczone, dlatego z wciśniętym Altem pojawia nam się minus i odznaczamy te miejsca, które chcielibyśmy usunąć. Następnie, gdy to mamy gotowe, klikamy sobie te dwie strzałki Track Forward i Reverse i teraz maska zostanie zaaplikowana na cały klip. Oczywiście to chwilkę zawsze trwa. Teraz, gdy już się to skończyło, przechodzimy do zakładki Edit i możemy podglądnąć, jak nasz efekt wygląda. Oczywiście te napisy możemy sobie ustawić w dowolnym miejscu, a także możemy je w bardzo prosty sposób zanimować. Wystarczy, że klikniemy sobie na początek naszego klipu, tutaj zaznaczymy warstwę tekstową, przejdziemy sobie do inspektora, do zakładki Settings, klikniemy klatkę kluczową i przesuniemy nasz tekst poza ekran na początku, a następnie gdzieś tutaj na środku z zaznaczoną warstwą tekstową znowu przechodzimy do inspektora, klikamy znowu klatki kluczowe i tutaj wpisujemy 0. I teraz możecie podglądnąć, jak wygląda efekt końcowy.
Jeżeli chcecie przerobić swój film na format pionowy, a macie już go zmontowanego, to wystarczy, że w zakładce Media Pool klikniecie sobie prawym przyciskiem myszy na wasz timeline, wybierzecie opcję Timelines, a następnie wejdziecie w Timeline Settings. I tutaj możecie oczywiście zmienić to na wersję pionową. Wystarczy, że odznaczycie tutaj Use Project Settings, a następnie możecie bardzo szybko zaznaczyć opcję Use Vertical Resolution. I tak jak widzicie, wasz film jest już pionowy, ale to, co jest najgorsze, to oczywiście to, że ręcznie musielibyście przestawiać pewne rzeczy po to, żeby być zawsze w kadrze. Możecie oczywiście tego w łatwy sposób uniknąć. Jest tak zwana opcja Smart Reframe. Wystarczy, że klikniecie sobie w inspektorze tutaj na tą opcję, a następnie albo wybierzecie auto, albo wybierzecie punkt referencyjny. Z mojego doświadczenia auto działa całkiem dobrze, także klikniemy sobie Reframe i w tym momencie DaVinci Resolve przeliczy wasz klip i zastosuje właśnie tą opcję Auto Reframe. No i zobaczcie, jak ta opcja fajnie działa w momencie, kiedy ja się poruszam. Oczywiście kadr pionowy tak jakby śledził mnie i przesuwa się wraz ze mną. Teraz pokażę Ci, jak zrobić fajny efekt zoomowania na początku swojego klipu, ale także możesz go wykorzystać jako intro w filmie. Pierwszą rzeczą, którą musimy zrobić, jest przesunięcie głowicy na początek klipu. Tutaj klikamy Keyframe w prawym górnym rogu w zakładce Inspektor. Zmieniamy opcję Zoom na 2, a następnie przechodzimy o kilka klatek do przodu. Ja proponuję 5 klatek. Raz, 2, 3, 4, 5. I tutaj znowu z zaznaczonym klipem wchodzimy do zakładki Transform i tutaj z 2 zmieniamy na 1, a następnie rozcinamy przy użyciu narzędzia Blade. Teraz, gdy mamy to rozcięte, przechodzimy sobie do lewej strony do zakładki OpenFX i wybieramy opcję Zoom Blur, którą tutaj nanosimy i teraz już możemy podglądać, jak wygląda ten efekt. Jeżeli macie klip wideo, w którym macie bardzo głośne tło, a chcielibyście wyizolować dialog, to możecie w DaVinci Resolve Studio skorzystać z opcji Voice Isolation, którą macie w zakładce Inspektor i jeżeli wejdziecie do okienka Audio. Tutaj podglądnijmy sobie, jak brzmi to nagranie bez tej opcji włączonej, która odbyła się jeszcze dzisiaj przed... Także słyszycie, że w tle gra muzyka. Zobaczcie, co się stanie, jeżeli tylko zaznaczę tą opcję. Południem i ona naprawdę nakreśliła nam to, jak to... Oczywiście głos w takich ekstremalnych sytuacjach jest zniekształcony, ponieważ to tło było bardzo głośne, ale możecie oczywiście sterować siłą tego efektu. Wystarczy, że zamiast 100 ustawicie chociażby 30 i to tło już nie będzie tak rozpraszające, a głos nadal będzie dobrze słyszalny. To będzie wyglądało, więc najważniejsze dla nas było przygotowanie przed A teraz imprezą, wyłączmy tę bo opcję. mało rzeczy byśmy zrobili, gdybyśmy nie widzieli tego przed i na spokojnie przemyśleli, jak to wszystko fotografować. Jeżeli masz ujęcie, które nie jest stabilne w DaVinci Resolve, możesz wyłączyć stabilizację. Żeby to zrobić, przejdź do zakładki Inspektor w prawym rogu, a następnie zaznacz opcję Stabilization. I to, co tutaj musisz wybrać, to oczywiście tryb stabilizacji. Polecam Wam zacząć od najbardziej automatycznego, czyli Perspective, ale jeżeli ten tryb nie zadziałałby dobrze, to sprawdźcie 2 pozostałe. Zaznaczcie sobie także opcję Zoom, także obraz będzie od razu kropowany i mamy także opcję Camera Lock, czyli DaVinci będzie się starał tak stabilizować ujęcie, jakby wyglądało, gdyby aparat był ustawiony na statywie. To też warto sobie spróbować, jak ten efekt działa akurat z Waszym klipem. Następnie pod spodem macie jeszcze kilka ustawień, które oczywiście według Waszego uznania możecie wykorzystać i ustawić pod siebie. Jeżeli to macie ustawione, klikamy Stabilize, przelicza nam się nasz klip. No i zobaczcie, teraz możemy sobie podglądać nasz klip. Wyłączymy sobie stabilizację, zobaczcie, jak się trzęsie obraz, włączymy. Obraz się troszkę przybliża, kropuje, ale mamy dużo stabilniejsze ujęcia. Jeżeli chcielibyśmy miejscowo podjaśnić, ściemnić pewne elementy albo zmienić kolor, to w tym momencie warto skorzystać z tak zwanej mapy głębi ostrości, czyli Depth Map. Przechodzimy do zakładki Color i tutaj musimy mieć kilka opcji włączonych. Po pierwsze, musicie mieć zaznaczoną tą opcję, ponieważ bez niej nie będziecie widzieć, jak efekty się nakładają, a więc ona musi być zaznaczona. Po drugie, przechodzimy sobie do zakładki Effects i tutaj wpisujemy Depth Map i przeciągamy
tak aby przeciągnąć ją nad linię tutaj. I teraz jak odczytywać tą maskę? Po pierwsze, elementy, które są zaznaczone na biało, tam są nakładane efekty. Tam, gdzie jest ciemny, czarny, w ogóle nie działa na to efekt. Tam, gdzie jest szary, efekt działa na przykład w jakimś tam stopniu dużo mniejszym niż na przykład tam, gdzie jest biało. Także mamy taką gradację poziomu działania efektu. I oczywiście, żeby wam to pokazać, załóżmy, że moją postać, czyli postać, która jest zaznaczona na biało, odznaczymy sobie teraz podgląd, będę chciał po prostu ściemnić. Bierzemy sobie zakładkę Offset tutaj na dole i jedziemy kółkiem i zobaczcie, wyłącznie elementy zaznaczone na biało zostały przyciemnione. Zresetujmy sobie to i wróćmy do naszego przykładu. Teraz włączmy sobie maskę ponownie i mamy 3 suwaki. Far Limit, czyli gdzie kończy się działanie naszego efektu, jak blisko ma się skończyć. Near Limit, jak daleko ma się zacząć działanie naszego efektu i gamma, która reguluje stopień przejścia tego efektu, czyli te szarości. Następnie mamy zakładkę Isolation, to tutaj będziemy decydować o tym, jak bardzo rozmyte są te krawędzie, jak bardzo wyizolowany jest obieg, który zaznaczamy, a następnie jeszcze możemy skorzystać z takich opcji post-processing i tak jak widzicie pojawiają się pewne detale, które są po prostu upiększaczem i powodują, że ten efekt mapy głębi ostrości po prostu jest bardziej realistyczny, ale oczywiście wszystkie te efekty musicie sprawdzić i dostosować do tego waszego indywidualnego klipu. I teraz parę przykładów, co możemy za pomocą takiej mapy zrobić. Po pierwsze, zaznaczę sobie moją osobę, odznaczę podgląd i w tym momencie chciałbym na przykład zmienić temperaturę mojej skóry, czyli odcień, tak żeby ona była bardziej cieplejsza, więc tutaj w zakładce temperatura delikatnie sobie poprawiam odcień skóry. Mogę także regulować tintę, czyli czy ma być bardziej zielona, czy bardziej czerwona i tak jak widzicie to są bardzo delikatne zmiany, także mogę poprawić kontrast i delikatnie podjaśnimy, ciemne miejsca ściemnimy i wydaje mi się, że jest ok. Oczywiście możecie podglądnąć sobie, czy ten efekt robi różnicę, jak duża jest to różnica. Tutaj mamy przycisk pominięcia efektu. No i zobaczcie, tak jest po. I teraz załóżmy, że chcielibyśmy podziałać coś z naszym tłem, czyli możemy skorzystać znowu z mapy głębi i w tym momencie przeciągamy sobie drugi raz i będziemy zaznaczać tym razem tło, więc skorzystamy z opcji Invert i tak jak widzicie w tym momencie białe elementy tutaj na tej mapie, na tej masce będą zmieniane. Znowu sobie poprawmy coś takiego. Czyli żeby nie działało na mnie. Tutaj za mocno przesadziłem. Odznaczmy sobie Depth Map Preview i teraz delikatnie ściemnimy tło. Podniesiemy Color Boost, a także zmienimy temperaturę. Może ochłodzimy delikatnie i jeszcze odzyskajmy troszkę przepaleń. Tak wygląda obrazek przed, a tak po. Za pomocą tego efektu możecie robić różne rzeczy, między innymi możecie rozmyć także tło. Wystarczy, że tak jak ja w tym momencie mam zaznaczone tło za pomocą tej mapy, tak jak widzicie na biało jest widoczne moje tło, odznaczę sobie podgląd, a następnie przejdziemy sobie tutaj do zakładki rozmycie. Mamy tutaj Radius i zobaczcie co się dzieje z tłem, jeżeli podniosę sobie te 3 suwaki, szczególnie tutaj, zobaczcie przed, i zobaczcie po. Możemy sobie dać post-processing, wtedy te krawędzie będą troszkę lepiej wyglądać, naturalniej będzie wyglądało to rozmycie. No i zobaczcie, to jest film przed i po. Pokolorowany, rozmyte tło. Myślę, że wygląda dużo lepiej. I oczywiście w drugą stronę możemy także podostrzyć naszą postać. Wystarczy, że przejdziemy do tej mapy Depth Map, gdzie jesteśmy my zaznaczeni. Zobaczcie tutaj, jak podgląd włączę, jestem na biało. I wystarczy, że w tej zakładce troszkę obniżymy radius i popatrzcie, jak od razu to się wyostrza. Przed, a tak jest po. Za pomocą Depth Map możemy także w bardzo prosty sposób umieścić tekst za nami. A więc wrzućmy sobie przykładowy tekst, zmienimy tylko kolor, wielkość,
Teraz to, co musimy zrobić, to z wciśniętym Altem przenosimy sobie kopię naszego klipu na ścieżkę Video 3 i teraz musimy przejść do zakładki OpenFX tutaj po lewej stronie, znaleźć Depth Map, przeciągnąć ten efekt na nasz klip. Pojawiają nam się w inspektorze tutaj po prawej stronie efekty. Oczywiście pamiętajcie o tym, że musicie mieć zaznaczoną tutaj tą opcję pokazywania efektów i teraz mamy podgląd naszej mapy. To, co musimy zrobić, to oczywiście zmienić te limity po to, żeby tylko moja postać była na biało. Wtedy mamy lepsze wycięcie naszego obiektu, a następnie odznaczamy sobie podgląd. No i zobaczcie, mamy już efekt napisu za moją osobą. Oczywiście tam możecie dodać grafikę, animowane gify, filmy, klipy filmowe, wszystko co tylko chcecie. W DaVinci Resolve w bardzo łatwy sposób możecie także retuszować niedoskonałości swojej twarzy. Zaznaczamy klip i przechodzimy do zakładki Color, a następnie w zakładce Effects wpisujemy Face Refinement i przeciągamy tutaj na lewą stronę. Na początku wciskamy Analyze i tak jak widzicie DaVinci Resolve analizuje, gdzie znajduje się twarz w obrazie. No i tak jak widzicie proces się zakończył. To co Wam polecam to oczywiście wyłączyć sobie ten overlay pokazujący zaznaczone oczy, twarz. I teraz kiedy mamy już zbliżoną twarz, widzimy wszystkie detale, możemy m.in. rozmyć naszą skórę, ukrywając zmarszczki. Możemy także zrobić color grading, zwiększyć kontrast na naszej twarzy. Możemy także zmienić odcień skóry. Zobaczcie jak to się zmienia. Mamy także opcje dotyczące retuszu oczu, możemy je wyostrzyć, możemy je rozjaśnić, możemy rozjaśnić cienie pod oczami, także naprawdę masa opcji i tutaj tak jak widzicie mamy praktycznie całą twarz rozbitą na poszczególne elementy, mamy usta, którymi możemy osobno sterować, więc naprawdę możliwości jest bardzo dużo. Jeżeli chcielibyście podglądnąć, jak wygląda obrazek przed i po, to tutaj klikamy sobie w tą ikonkę, wyłączamy efekt, włączamy i tak jak widzicie, naprawdę opcji jest bardzo dużo. Czasem może zdarzyć się tak, że będziesz chciał przełączać się płynnie między dwoma projektami po to, żeby na przykład kopiować niektóre zasoby między nimi. I w bardzo prosty sposób możesz to zrobić w DaVinci Resolve. Wystarczy, że jeżeli masz otwarty pierwszy projekt, wejdziemy sobie do File, następnie klikniemy Project Manager i tutaj w okienku w pustym miejscu klikamy prawym przyciskiem, a następnie włączamy opcję Dynamic Project Switching. I teraz wystarczy, że wybierzemy sobie drugi projekt, otworzymy go i w tym momencie z opcją Dynamic Project Switching tutaj u góry możecie przełączać się bardzo szybko między dwoma projektami. I teraz jak wspomniałem, jeżeli zaznaczymy sobie jakieś rzeczy, klikniemy Ctrl+C, przełączymy się na drugi projekt, bezproblemowo oczywiście możemy wszystkie te rzeczy kopiować. Może zdarzyć się też tak, że będziesz chciał tworzyć w jednym projekcie zarówno film w poziomie, jak i w pionie. I żeby to zrobić, najprościej jest skorzystać z dwóch timeline'ów i najlepiej jest włączyć opcję tzw. Stacked Timeline. Robimy to wchodząc tutaj w tą ikonkę w lewym górnym rogu naszego timeline'u i zaznaczamy opcję Stacked Timelines. Teraz to, co najlepiej zrobić, to oczywiście znaleźć nasz timeline, w tym przypadku timeline 1, kliknąć prawym przyciskiem, następnie wybieramy opcję Duplicate, mamy kopię tego timeline'u i to, co teraz polecam Wam zrobić, to tutaj klikamy w prawym górnym rogu naszego timeline'u tą małą ikonkę, uruchamia nam się drugi timeline równolegle i tutaj w lewym dolnym rogu wybieramy timeline kopię, czyli timeline 1 kopii i tak jak widzicie timeline został skopiowany. Teraz wystarczy, że zmienimy kadr na pionowy w tym drugim timeline'ie, a więc znajdujemy go w Media Pool, klikamy prawym przyciskiem Timelines i Timeline Settings. I tutaj wystarczy odznaczyć opcję Use Project Settings, a następnie zaznaczyć opcję Użyj pionowej rozdzielczości. Klikamy OK i tak jak widzicie timeline został już oczywiście przekonwertowany na pionowy. Możemy się płynnie przełączać między tymi timeline'ami i to, co najważniejsze, pracując w ten sposób, możecie bez problemu z tego timeline'u u góry kopiować rzeczy również na dół. Do naszych ujęć w bardzo prosty sposób także możemy wprowadzić ruch i to może być ruch poziomy jak w sliderze albo ewentualnie efekt
przybliżania, zoomowania lub oddalania, odjeżdżania od naszego obiektu. Pokażę Wam, jak zrobić to szybko. Po pierwsze, musimy tutaj w oknie podglądu przełączyć się na opcję Dynamic Zoom, a następnie, mając zaznaczony klip, przejdźcie sobie do inspektora i zaznaczcie opcję Dynamic Zoom. Po włączeniu Dynamic Zoom w inspektorze mamy jeszcze kilka opcji. Linear, czyli ta prędkość przesuwania, prędkość zoomowania jest stała. No i opcja Easy In i Easy Out oznacza takie płynne startowanie i płynne zakończenie z płynną zmianą prędkości. Wybierzmy sobie na początku tryb linear, gdzie zielony prostokąt oznacza kadr początkowy, czerwony natomiast końcowy i możemy sobie na przykład zoomować do takiego kadru. Podejrzyjmy. Jeżeli zmienimy, to tak jak widzicie, będziemy startować od takiego kadru i obraz będzie się oddalał. Możemy także zrobić efekt poruszania się kamery na slajderze. Wystarczy, że zielony prostokąt damy tutaj, następnie czerwony o podobnej wielkości przesuniemy sobie tutaj, no i podejrzyjmy. W DaVinci Resolve także za pomocą sztucznej inteligencji możemy zwiększyć rozdzielczość naszego filmu i działa to naprawdę rewelacyjnie. Żeby to zrobić, zaznaczamy sobie klip, który chcemy upskalować, przechodzimy do inspektora, a następnie na dole zaznaczamy opcję Super Scale 2 razy Enhanced. I żeby zobaczyć, jak ta funkcja działa, oczywiście musimy zbliżyć nasz obraz. Oczywiście mamy także kilka suwaczków, m.in. od ostrości, a także od redukcji szumów. No i zobaczcie, o ile więcej detali mamy na filmie, kiedy ta funkcja jest włączona. W DaVinci Resolve możecie spowolnić każdy materiał filmowy. W tym przypadku mam na timeline'ie tutaj materiał w 30 klatkach na sekundę. To, co muszę zrobić, to przechodzę sobie do inspektora, a następnie wybieram opcję Speed Change i tutaj załóżmy, że chcielibyśmy spowolnić materiał o 50%, czyli wynikowo dostajemy 15 klatek na sekundę. No i zobaczcie, ten materiał po odtworzeniu rzeczywiście nie jest zbyt płynny. To, co musimy zrobić, żeby sztuczna inteligencja nam pomogła, to wejść sobie w opcję Retime and Scaling i tutaj w zakładce Retime Process wybieramy Optical Flow. Sztuczna inteligencja w tym momencie będzie starała się dorobić brakujące klatki, aby ten obraz był możliwie jak najpłynniejszy. No i zobaczmy efekt. Jeżeli chcielibyście powiększyć fragment waszego ekranu, zrobić taki efekt lupy, to polecam Wam skorzystać z Mono Magnifier. Linka do tego pluginu będziecie mieli w opisie pod tym filmem. Jeżeli go zainstalujecie, to wchodzimy sobie do Toolboxa, wpisujemy Magnifier. Wystarczy, że przeciągniemy sobie efekt na nasz timeline, na nasz klip i tutaj możemy oczywiście przejść do zakładki Inspektor, wejść w efekty, możemy ustawić, gdzie ma być skierowana lupa. Możemy także wybrać predefiniowane style. Tak jak widzicie, jest ich kilka. Mamy okrąg. Możemy wybrać sobie, że to powiększenie będzie bez obwódki albo z obwódką. Także możemy zmienić kolor i dostosować na przykład powiększenie do tego, co potrzebujemy. Także możemy zmienić wielkość tego okręgu. Gratuluję Ci, a teraz kliknij w jeden z tych filmów, żeby dowiedzieć się jeszcze więcej na temat DaVinci Resolve.